وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى في الدين والدنيا والآخرة، على ما نرى بالسلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتبه يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، sabagai lagi dinakol atawa diambil dari ibarat Suhaimi dengan maknanya. Bunyinya, adapun ma'rifatullahi ta'ala dan ma'rifat rasul-rasul, kedua-duanya itu terhenti ia atas pengetahuan tiga perkara yang tersimpun di dalam hukum akli, yaitu wajib, mustahil, dan harus. Orang yang ingin mengenal Allah dan segala Rasul, tidak boleh tidak, pasti ia mendahulukan mengenal arti wajib, mustahil, dan harus. Maka dari itu, wajib diketahui akan tiga perkara ini didahulukan atas sebutan 20 sifat. Yang 20 sifat itu bedudi sebutannya. Arti wajib, mustahil, harus didahulukan sebutannya karena kada kawa mengenal nang akan datang tadi kacawali lebih dahulu mengenal nang tiga ini, wajib, mustahil, harus. Jadi kita kalau ditanya oleh orang apa arti wajib pada akal, langsung kawa menjawab. Nang kada diterima oleh akal kadadanya. Apa arti mustahil pada akal? Nang kada diterima oleh akal adanya. Apa arti harus pada akal? Nang diterima oleh akal ada dan kadadanya. Itu harus tahu itu. Ini dulu siang malam, siang malam, siang malam mahapal nang itu aja. Arti wajib pada akal, arti mustahil pada akal, arti harus pada akal. Itu nang dihapal. Tagal wayah ini kananakan nang dihapalnya nitu nyanyian India. Nang tuhanya pang napa nang dihapal siang malam? Koran, kisah Bush handak menghantam Irak. Kada ingat lagi lawan kawajiban saurang. Macam apa handak meningkat makrifat Allah dan Rasul lamun nang tiga ini kada diparhatiakan? Pakaian memang ada tiga macam, tapi kada dipuruk, ujar urang Hulu Sungai, tatap ai batilanjang jua. Di utak kita itu bakuliling mamikirakan Tuhan wajib bersifat ada. Kada masuk akal lamun Tuhan kadada. Ya, artinya wajib ada, mustahil tiada, ya kalo? Ha? Iya kah? Alam semesta termasuk aku harus saja ada, harus saja kadada. Harus saja kadada, tang dihilangakan Tuhan. Hilang amin. Penyakit pang harus saja dihilangakan Tuhan tanpa obat. Bungul pang harus dihilangakan Tuhan menjadi alim. Nakal pang harus dijadikan Tuhan jadi waliullah. Nakal banar baharinya wajar. Wahini bakata mangaramah. Hah? Barang harus. Harus. Bah nyawa baingusan aja bahari ja urang nitu. Wayah ini sakalinya jadi bos, sugih banar. Harus saja nang baingusan sugih. Bah bahari nyawa jar, intan nang ganal-ganal, sidin semunyaan mekopnya. Wayah ini sidin roko sebilah aja meminta. Harus saja urang sugih menjadi susah. Nang susah menjadi, bahari nyawa jar sidin jadi raja 15 tahun, wayah ini stroke. Harus saja. Harus saja. Harus saja. Kayu harus bapangkat jadi menteri. Padahal kayu. Coba lihat, kalau urang main catur, ada kalau kayu itu kan, ini menteri ya. Ada apa? Ini menteri kayu. Nang waras utak pang harus saja gagilaan. Ai, maka jar urangnya jar, penyenangan banar, duit cukup, awak sehat, nah, sakalinya anu lah jar, anu, gilaan lah jar, harus saja, harus, harus. Dokter ahli paru-paru, ujarnya, ikam jangan merokok. Lawan pasien, lawan pasiennya nih, jangan merokok. Ujar pasiennya, nang nyaman lawan ulun rokok jua lagi sebuting. Nang lain kada nang nyamannya, mun pian ampihi ini, pian karas pada Tuhan. Jadi ulun nang nyaman rokok nih, nang nyaman lagi, nang lain kada nyaman lagi. Mun pian ampihi napa pang ulun? Kada maasi, lawan dokter nang kada maasi. Manikmati rokok, ujarnya. Kajajadian mamikirakan pasien kada maasi, dokternya dapat serangan jantung, mati takajut. Tadahulu pada nang batukan ini. Harus, harus. Jagau jadi juara tinju dunia sejati. Kali bangun guring, nah jar. Hah? Kena penyakit solar. Solar kalau bahasa urang bahari kan. Ya kalau? Iya, sakalur. Iya, nya ini zaman solar udah naik. Hai, sababnya macam-macam aja. Katulahan lawan wali. Wali Allah Ta'ala diulu-ulu, wali Allah Ta'ala disambati, wali Allah Ta'ala dikuya-kuya, macam-macam. Tuhan sarik, lalu gagilaan, katulahan. Lalu kada baduit lagi, susah, pangkatnya dicabut urang mendadak, dan sebagainya. Karena kawalat, ujar bahasa urang wahini, katulahan. Ada nang gagilaan, ada nang kada baduit lagi, ada nang napa tadi, solar tadi. Ada nang kada ingat di huruf lagi. Asalnya maajar kitab napa aja bahapal. Limbahnya katulahan lawan wali, babuka kitab kada kawa mambaca lagi, dicabut Tuhan ilmunya samunyaan. Kenapa ikam? Apa? Barang samunyaan harus. Harus. Nang bajanji sehidup semati tah, laki bini harus saja tapisah. Padahal bajanji mati sudah. Ujar pangulu pulang manasihati, maut jualah yang memisahkan kalian. Di sekalinya, bah seminggu bapisahan ja. Han, harus saja. Jadi jangan bapegang kapada nang harus. Pabila nang harus tu dipegang, barang bisa baubah. Kita pegang, seakan-akan kita handak kada maubah. Bahaya. Ini nang jadi mangatahui nang harus ini. Barang bisa baubah, jangan dipegang. Lamun pegang tu seakan-akan kada baubah lagi, kada bisa. Kada bisa, pasti ada baubah. Al-alam mutaghayyir, kullu mutaghayyir hadis, fal alam hadis. Pamakaiannya bauntung ai, praktiknya siang malam. Jadi kada kawa sombong dan kada kawa putus asa. Putus asa kada kawa, sombong kada kawa, ujub pang. Mintu jua. Ayu nang pina harat-harat suara, bagus-bagus lagu, tangadan aja. Assalamualaikum, urang. Kandaran piau. Napa ikam? Padahal asalnya basuara kaya Abdul Basit. Jadi nang mana bagus-bagus suara ni lah, limbahnya magrib, isya, subuh, maju jadi imam. Inya handak mangaluarakan suaranya. Pabila johor lawan asar kada tadangar jadi imam, sabab itu kada kadangaran. Urang handak maanu, handak bajual anu suara lawan lagu. Memang umurnya umur rahatan bajujualan. Nang rahatan umur nang kaitu katuju tu pang nya, betul nitu katuju banar. Ngaran manyaringi suara ta baganal bigi paler. Ngaran mahajan nitu kada gampang mahajan ikam, pucus taulur. Jadinya burut. Ia mintu handak supaya kadangaran di mek unda nang panyaringnya. Ujub, matinya badoa saban waktu. Ya kah? Wa hifdzan minal hammi wal kibri wal ujub wal riya was sum'ah wa hubbit tasaddur fil majalis wal mahafil wal hasad. Wa rizqan wasi'an halalan, halalan, halalan ngitu nah. Kalu wayah ini banyak nang haram. Urang kafir tu mautangi kita, nyata-nyata duit nitu duit haram, kita bautang, lalu nang baedar ini duit haram. Dan urang kafir pabila mautangi sama dengan mambunuh kakayaan kita. Ingatakan, catat, urang kafir mautangi kita sama lawan mambunuh kakayaan kita. Buktinya babunga, habis kada ampun kita. Jadi urang tu kada mautangi itu mambunuh kakayaan sorang, kitanya nang bungul alias tolol. Sudah tahu aja nang cagar habis ampun sorang tu habis cagarnya. Utang pulang bayar pakai borok. Pabila 3 bulan kada bayar, rumah diambilnya. Dasar bujur. Samanit kada labih pada 3 bulan, kada kawa bayar, langsung dilaknya rumah, diambilnya. Anu kada babunga-bungaan kadada lah, tapi langsung pabila kada bayar 3 bulan, diambil rumah nyawa. Sapikatnya nih, sapikatnya nih, diambilnya. Napa sapikat napa? Aku tapi bisa jua pang. Eh, kapala agraria, napa ngarannya tu sapikat napa? Coba baparak-parak duduk kamari nah. Bubuhan agraria, bubuhan sakalian nang PLN nang malarangakan listrik macam-macam. Jangan di jauh-jauh, duduk parak-parak sini nyaman supaya telinga mendangar. Amun kita tenang ai bagawi, bagawi napa kah, bagawi napa kah, mencari duit, dipariksa dulu duit nang cagar didapat nitu dari mana, dipariksa dulu. Misalnya ikam manabasakan pahumaan urang, baupah saborongan 100.000 umpama lah. Lihati dulu urang nitu usahanya halal kah haram kah. Lamun sudah tahu urang nitu usahanya riba, kanapa ikam jadi hakun manabasakan pahumaan sidin? Sorong bauyuh-uyuh awak, bapanas, apa ngarannya ini, balamas nang di bawah, bapanas, balamas nang di bawah, ya kalu nah marincah, ya kalu uyuh kada awak, uyuh kada, gatal kada awak, hirang kada, itam. Bah malam nah, bagiruh, tungau. Sakali dibari urang upahannya duit riba. Mana awak uyuh, mana kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Naraka jahannam pulang badahnya. Jadi jangan sambarang nang ai bagawi mancari duit. Duit nang cagar diambil tu nah dipariksa dulu duit napa. Jadi pagawai kah, gajihan nang saban bulan itu nah dapat nangapa? Halal kah haram kah nang dibari urang saban bulan tu dah? Lamunnya haram kada usah, bagawi nang lain aja, sekolah tinggi kah, naik nyiur. Daripada sarumahan masuk neraka, coba pikirakan. Ini agama Islam ini rahmatan, mangasih sayangi lawan urang nang masuk di dalamnya. Supaya salamat, urang Islam ini salamat. Jangan asal dapat duit aja. Urang mambari duit lawan kita, dilihati dulu. Lamun nyata aja nang mambari ini parampuk, ambil duitnya, cucul, tak cucul, habis ya. Jadi anak kada tamakan, bini kada tamakan, sorong kada tamakan. Ini kada dibariakan jar gasan langgar, kaparluan umum, kamaslahatan umum. Ada tuan gurunya nang kaitu. Lalu langgar nitu urang baibadat kada diterima salama di situ karena ada campuran nang haram tadi. Apa bulah pituan kaka itu maslahat umum, maslahat umum nitu kada usah. Kasian mun watas pahala, pahala ibadat urang kadada lagi. Iya kalo? Iya nang diulah sasrat kah, iya nang rajin tinggal di situ-situ jua, nang tabalik motor nang barumpak. Lalu aspalnya aspal nang maslahat umum kada. Artinya aku ni dulak nang mandangar urang nang rajin katuju nang bacaramah-caramah nitu, nang kadada badasar bujur-bujur kah. Tuha-tuha nang mati-matian itu nang sidin bilang manangis haja mandangar kananakan pina wani-wani bapitua. Coba mun ikam misalnya maambil duit nang haram nitu, tapi ikam kada mamakan sarumahan, bariakan lawan pondokan, pondokan pulang masuk neraka. Baparutnya nitu, kullu lahmin nabata min haram. Kada kawa, cucul aja masalahnya, cucul sudah. Cukup aja kada lah nang jar ku tadi sudah tah dua buting misalnya. Misal nang artinya manabasakan tadi, ya kah, lawan misal nang urang bagawi di pemerintah tadi, nang diambil saban bulan tu duitnya tu duit nang apa? Lamun nang tek tek tek, tuntung mencetak kan harum duitnya, dibagi-bagi, ayu ja. Mun bakas nang pakolehan nang cungpalangan nitu dibari urang langsung dibagi-bagi, kada usah beuntungnya kullu lahmin, ikam tahu ja kullu sudah barataan. Habib kah, Saripah kah, pabila makanannya haram neraka. Bisa jadi kullu, al-kullu hukmuna alal majmu'. Kalinya bagaduh. Ya, mudah-mudahan kita nih lah dapat modal nang halal, bagawi, bausaha halal, lalu pulang manggunaakan kapada nang halal. Tiga macam tu aja, modal halal, bausaha halal, manggunaakan nang halal. Karena bisa terjadi modal halal, bausaha halal, manggunaakan nang haram, seperti manukar gambus. Nah, haram kalo tu, padahal duitnya halal, modalnya, bausahanya, jual belinya halal, ditukarakan ka banda nang haram, kan luput manggunakan ngarannya. Bisa katiganya, modalnya haram, bausahanya haram, manggunakannya nang haram pulang. Katiganya lalu diganang-ganang. Sapacucuan pulang dah. Nang ngaran manurun, nang haram ni manurun, nang mati abahnya, anaknya pulang nang mangganti maambil nang haram nita. Ini jaminan seumur hidup. Ingatakan hadis Nabi nang kullu lahmin nabata min haram fannar aula bihi ini. Masalah obat nah ikam lah, arwah Guru Bangil baobat, arwah Guru Saman kada mau. Bapander badua, ujar Guru Bangil, obat mana kita kada tahu apa nang sebenarnya. Obat ini nang sebenarnya napa kita kada tahu. Artinya Guru Bangil nang jadi mau memakan obat, sabab kada tahu asalnya. Jadi sidin baobat. Ada julak kada mau baobat lalu. Nang obat nang pel-pelan macam-macam tu mau lalu, sontek kan mau lalu sidin. Julak tu mau lalu. Jadi Guru Bangil mamadahakan sidin umpat kaul nang mamadahakan al-halalu ma juhila asluh. Imam Syafi'i kan? Nang halal tu kan ma juhila asluh. Nang kita kada tahu asal usulnya. Jadi setiap aku handak makan obat tu ingat lawan perbincangan badua urang wali besar nang kasyafnya sama nang badua ini dari Guru Saman, Guru Bangil, sikung lagi Kiai Hamid, sama kasyafnya itu. Kada kawa nang di dalam hati kita tu, kita kada kawa menyembunyiakan nang. Sidin kawa membaca, cuma urangnya bersifat setar, artinya menutup. Jadi, apa habar ikam di sidin? Padahal sidin tahu aja, tapi karena menutup, apa habar? Batakun nah pulang. Kaya Jibril jua tah, batakun Islam, iman, lawan ihsan, padahal tahu aja. Mun urang nang sapalihan sokam sudah kasyaf nitu, lalu basasambat ja lawan nang di hati urang, tu ngarannya nitu nah lain kasyaf, tu ngarannya manyumpahi urang. Ifsya'u sirril rububiyah kufrun. Mambuka rahasia katuhanan manjadikan kafir. Itu kaidah. Jadi mun ikam dibari ilmu kasyaf, jangan dibuka. Sebab itu ifsya'u sirri rububiyah kufrun indahum. Kada merasa nang seorang sudah melacung dari Islam. Yang pertama, masalah nang harus tadi, mambuahakan kada bulih putus asa dan kada bulih sombong. Karena lawan Tuhan harus maobah-obah. Kemudian, mengenai masalah usaha, nah itu, jangan sembarang. Kita bausaha uyuh, sakalinya pokoleh nang haram. Aku rajin katuju menyambat mintu biar turunan Jibril jaku. Mun makanannya haram naraka jua. Sebab Nabi baucap kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Nabi nang baucap kaitu hudah. Kalu ai kena apang Habib anu pang jar. Umpat jua ma barentan. Eh, jangan bakakuyaan. Habib kamunya barentan tetap haram jua. Malah sidin dosanya gonol pada urang lain. Sebab sayyid itu ikutan. Urang lalu umpat aja. Pasti ada nang umpat lawan sidin pabila habaib lawan sarifah, pasti ada nang umpat lawan inya itu. Jadi pabila inya salah, urang umpat salah jua. Banar nang dosanya. Lamun di dalam bagian dosa besar dan kecil, kepada orang-orang nang tadi tidak ada dosa kecil lagi, semua besar. Karena apa? Karena ada pengikut. Jadi kaidah, setiap orang nang ada pengikut seperti bini dan anak kan pengikut, maka tidak ada dosa kecil bagi orang itu. Semua dosanya besar karena bininya mengikut, anaknya menurut, cucunya minta jua. Man sanna sunnatan sayyi'atan. Ikam tapi nah handak becakah-cakah, diganang anak ikam. Lamun ikam cakah, anak ikam cakah jua kadanya. Nya maingatakan urang kampung pulang mintu jua. Ikam aja jar manggantiakan aruah abah ikam pulang. Memikuti tungkat. Ya kalo, ngarannya hatip keturunan. Lamun abahnya bagus bacaan, anaknya alhamdulillah, alhamdulillazi anjala. Tapi kan ngaran hatip keturunan. Dosa masjidan ai kada sah Jumatnya. Sebab itu maka nar rakaatain harus fasih, tabulik pulang pendel. Nang sudah beberapa tahun bulik ini kah. Membaca Quran sarongon gin sudah dibuliki, jadi rancak dibuliki, wajib batajwid. Apalagi jadi imam. Sarongon membaca tajwidnya, apa, membaca Quran, batajwidnya itu hukumnya wajib, fardu ain. Membaca Qurannya sunat. Batajwidnya wajib. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Sahabat Nabi bahari ada nang membaca Quran kada habis. Inggan nang kawa memakainya aja jar. Nang mana sidin kawa maamalakan, itu aja nang dibaca sidin ayatnya. Nang mana sidin kada kawa tapakai, sidin kada membaca lalu. Daripada jar sidin ilmu kada taamalakan, baik pariah membaca pintangan ayat situ, napa kada taamalakan? Misalnya, asyidda alal kufar, terhadap urang kafir kita harus sarik. Kanapa jadi urang kafir diulah jadi bos? Samestinya kita sarik. Kanapa jadi urang kafir diulah bos? Itu kan sudah melanggar Quran, walladzina ma'ahu asyidda alal kuffar. Sasama Islam ruhama, kasih sayang. Ini urang Islam di apa ngarannya, diinjak-injak, urang kafir dihormati. Dimapa? Qurannya dimapa? Walladzina ma'ahu asyidda alal kuffar ruhama bainahum. Kesalahannya mulai asal sekolah bukan di madrasah. Dasar sekolahnya itu bukan madrasah. Lalu sampai ka tuha, lu ngalih mambuang batu di palatar, lamunnya gonol. Mun batunya halus di mana? Agama Islam rahmat. Ikam handak bulik ka rumah tanpa hisab, artinya kada ditakuni urang napa-napa. Mulai ikam di Surabaya, banyak bawaan tas. Tas banyak bawaan. masuk bagasi, ada nang di tangan. Maka handak ka rumah, handak sikap sampai badahulu. Ini kisahnya urang handak masuk surga kada bahisab. Tapi banyak bisi barang. Macam apa? Imbahnya sampai ka airport. Airport napa ngarannya nang di Jakarta? Bereng-reng, reng-reng, apa? Napa reng-reng, apa? Wan, ya, kacang karing. Yalah, Pak, ujar polisi. Taruh barang di sini, Pak. Pak, kuncinya, Pak, buka, Pak. Diharunya. Kalau ada nang bubuhan nang ampun imam, mun imam ditangkap, makmumnya kada kawa sembahyang berjamaah lagi. Imam Samudra. Buka, kalau ada bom Bali. Sakalinya untuk-untuk. Nang sudah 3 minggu, karas iya banar bom jua. Kalah banar polisi. Nang di imigrasi tu kalah banar. Pada mencari kopinya. Diculupnya ka kopi, kanyang parut. Tatahan kada lawas. Buka tas nang kadua, nang katiga, malah mambangati balambatnya. Ya kah? Hah? Bawaan pulang nah, tiga entengan di tangan. Jar pelot kada bisa jalan. Tu andak dulu ka bagasi dua. Terpaksa, nang aturannya berjalan pesawat setengah jam pulang taundur gara-gara nih nang ditenteng ini nah. Tiwadak. Napa lagi itu nang anu halus itu nang buah hutan nah. Apa namanya? Napa? Kasturi, kacapuri. Itu nang dibawa oleh-oleh nah. Han malambat ya kalau. Jadi mun handak masuk surga, duit nang di rumah tu tapi mau dibari-bariakan, dibagi-bagi, handak masuk kada bahisab. Anu, baobat jiwa dulu nih. Masuk dulu ke rumah sakit jiwa, baobat. Itu ada kelainan, itu ngarannya kelainan. Ada kelainan. Itu urang nang mandusur nini nang tangan 10. Jadinya turun pesawat nyot langsung ke rumah aja. Kada ada napa-napa. Orang kada ada urusan. Ini urusan kampung, urusan daerah, urusan provinsi, urusan negara, urusan anak buah, urusan minantu, urusan anu kubur, urusan macam-macam, sekolahan, urusan masjid, urusan langgar, urusan macam-macam, banyak banar bisi urusan. Limau alih, sau alih, macam handak nang mandusur masuk surga. Ya Allah, handak dipikirakan dulu. Urang kada banyak urusan. Nang mandusur nitu matinya lamun kabul doa, masuk surga kada bahisab, inya mudah aja. Tang ada lapasan ja urusan tu barataan lapas. Lapas masali urusan sunyaan tu lepas sekali. Nah, lepas di sini dua. Ada nang lepas lawan lahirnya sama sekali, ada nang Tuhan melepas di batinnya. Barangnya ada aja. Jadi dua. Ada aja tak munnya kabul doa tak, ikam bisi guru mendoakan mudahan nyawa masuk surga kada bahisab. Ada aja jalannya, jalannya ada. Banyaknya urang kada bahisab tu mintu untungnya. Apabilanya bangun di kubur, matanya ada di surga langsung. Pang bajalan ka padang mahsyar kada. Kalu pang bapanas kada. Kalu pang anu apa ngarannya, batiti kada, batimbang, bahisab kada. Di antaranya urang nang akhir kalamnya la ilaha illallah. Akhir kalam tah la ilaha illallah, mati. Munnya ditalkinakan pang la ilaha illallah, ujar guru. La ilaha illallah. Syah. Sampai talu kali jar guru. Coba pang ambilakan perukunan. Datang perukunan, tuan guru maambil kacamata dua, dilapis, mancarii doa akasah. Napang sah nih kalu doa akasah minta bacakan. Dapat baca, talu kali bulik baca doa akasah. Bulik ai pulang di talinganya, la ilaha illallah. Syah. Mati, langsung mati, tajulur hilang. Jadi kada nang lantaran doa akasah nitu kada. Ditakuni bininya, "Napa garang gawian laki ikam ni nih? Nang ja sampai kada mau manyambat la ilaha illallah, enggak sah." Ih, sakalinya katuju bacatur. Ada kalu kasah. Nah. Maaflah kalau ada nang di tanah-tanah tu nang katuju bacatur. Aku kada manyindir, kada, aku terang terus saja. Baik ikam mangatek nang dua biji nitu daripada mingkuti nyata-nyata kayu dipadahakan mantri. Kada kawa mambuat di akal lagi aku. Maka munnya duduk handak mandulang, basamut nasi nang dibawa tu kada habis, kada tamakan-makan. Saharian tu pang di tangah lurung tatahan. Sudah badangkak ngitu. Hukumnya napa jar? Haram. Lamun watas tatinggal nang wajib. Mbah napakah anak buah tadi? Kada tacariakan napakah gara-gara singgah kawa malihat kayu jadi mantri. Nang bini pulang minta pulang darah. Kaletek, kaletek pukul 2 malam. Dalam hati tasbih. Sakalinya badaku. Napa hukumnya? Dosa tangan. Buka kitab Sulamut Taufik. Setengah dari dosa tangan badaku. Main daku. Ada kalo daku. Sihi bisa jua. Ya kah? Bigi, bigi napa nang habang-habang kuhunnya tadi, daunnya? Bigi dadap. Ya kah? Bisa jua diulah dakuan itu bijinya kah? Dosa di tangan. Ya, nang tadapat wali-wali Allah Ta'ala tadi suruh basalaman situ dah. Mun tangannya badosa, jakanya tangannya kada badosa, nang memberak tangannya ni, nah, memberak. Basalaman lawan urang saleh itu memberak. Lamunnya badosa, sidin kan manyurung, kada hakunnya. Deh, deh. Padahal, man safahani dakhalal, ai ma'as sabiqin, ai bila hisab wala azab. Ditambah lagi di sini sebutan hukum syar'i dan hukum adi. Artinya, walaupun nang kita bicarakan masalah iman ini hukum akli, ya kan? Tapi dibuat sidin jua kawalnya, hukum syar'i dan hukum adi. Hukum akli itu putusan akal. Hukum syar'i putusan Allah. Adapun hukum adi putusan percobaan. Contohnya, hukum akli seperti mengenal Allah bersifat wujud. Itu nang mau menerima akal. Ya kan? Ujar si akal, kada diterima oleh unda sesuatu nang bersamaan lalu malabihi dari kawalnya tanpa ada yang malabihi. Ini si akal nih. Untuk jelasnya, teringat tadi membawa timbangan, adakah yang membawa timbangan intan? Hah? Timbangan intan ada nang membawa? Nah, kan, timbangan intan. Di sini kada ada intannya, di sini kada ada apanya nang sebut intan. Pungkal. Lalu diangkat rata. Nah, rata. Gitu. Rata. Semen sepel. Stabil. Akal kada menerima barat kiri dan kanan tanpa ada nang membarati. Itu putusan akal. Ya kah? Lamunnya barat nang kanan, lihat aja, mesti ada benda di situ. Jangan sampai turun. Jadi mustahil kada diterima akal, alam ini ada tanpa nang maadaakan. Kan alam ini kan mungkin. Mungkin itu ada dan kadadanya sama. Lagum ada, musti ada nang maulah. Kada masuk akal mun kadada. Jadi kemana aja mata, kemana telinga, kemana tangan, si akal ini jalan. Allah, Allah, Allah. Artinya Allah nang maulah, Allah nang maulah, Allah nang maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan. Jaka umpama dibaca tah, cuma akal ininya kada babaca, sebab inya kada bamuntung. Nang muntung ini, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan. Itu diperiksa dulu berapa malam kada guring. Utangnya tabayar kah kada kah? Nya bisa jua badatang kada bisa maulah, kalau bajikir ya. Allah, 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 Allah. Soalnya padahal, napa garang? Badatang kada diterima urang. Patah dada. Akal kada bamuntungnya, seakan-akan akal itu mambaca kamana mata, kamana talinga, kamana tangan, kan tangan tu inya bararasa, ya kalo, batis bararasa, ya kalo, hah? Ya kalo kaya ini nah, ada kalo anginnya nih, ini angin ada kalo, cipul, cipul, itu samunyaannya, samunyaannya tu, samunyaannya tu. Mun kita cinta lawan Tuhan itu nang buktinya nini sabukuan awak luar dalam patangahan jauh parak samunyaan bukti, bukti adanya nang dicintai. Lamun nang dicintai itu tatap di mata kita, macam apa handak sakit hati? Kalu urang sakit hati itu nang dicintainya itu tatutup, inya kada malihat seperti picak. Ada aja nang dicintai, tapi sorang kada malihat. Ujar urang bini nyawa jar baik banar rupa, kaya Siti Juleha. Juleha nang bini Harun Rasyid. Ya kalo? Ingat kalo nang kisah Hajar lawan Abu Nawas, ya kalo? Hah? Hah? Nang iya banar buah napa? Ini kamu sudah marasa kada lagi, manjapai kada lagi. Malihat sudah kada, mandangarlah suaranya. Dangar ya unda jar. Suaranya nyawa jar merdu banar. Nah, di suaranya dijapai pulang tangannya, disusur. Teruskan. Ya kah? Dirasa-rasa pulang. Tiga sudah, walau mata kada melihat. Tapi kada sama jua pang lawan nang sempurna lah. Nang panca indra katujuhnya tu jalan. Indra katujuh. Urang ada bisi anak tujuh ikung, nang katujuh ngarannya Indra. Jadi Indra katujuh. Pandawa tujuh. Indra katujuh ini nang main nih, nang manambus kepada Jamalullah, Kamalullah, Qaharullah, itu ke sana. Lamun panca indra nang lima ini, acan aja nang batasnya. Melihat acan, mencium acan, mendangar orang makan acan, menjapai acan, merasai acan. Nang situ aja nya, kada kawa menyubelah tu kada kawa. Panca indra nang lima, ya kan lima lah. Nya indra nang kaanam katujuh nang hebat. Parasa. Nang man lam yazuq lam yadri, kamu kada tarujuk atau diri. Akalnya macam apa? Wa minal laili fatahajjad. Tangah malam bangun. Apa? Wa qul rabbi zidni ilma. Ya Allah, sugihakan ulun ilmu. Pang sudah jua tambahi, tambahi, sugihakan pulang. Apa urang kalau mendangar sugih itu urang katuju aja. Sugihakan ilmu ulun. Sugih ilmu, ilmu tu modal, lamun modal banyak, kita kawa bagawi banyak. Untungnya banyak jua kaya urang maunjun kah. Munnya unjunnya 1000, ya kah? Banyak jua dapat iwak. Mun unjun sautingannya, handak dapat 10, luka urang angkat. Iyalah, tuha-tuha iwaknya, longor. Artinya, gaji kita sabulan 5 juta, maka kawa manukar nang mintu cakang tiga tu napa ni, Mercedes. Tantu nitu ngarannya korupsi. Bungulan. Itu pang. Sarik batembak balawan. Mendadak bakal mati jua tu lah. Urang handak masukkan dalam surga maka disariki, sedang malah ada kelainan jua. Ada hukum syariat, Allah nang manantuakannya, halal, haram, sah, batal, makruh, sunat, minta. Hukum adat ini percobaan. Urang lapar, bawanya makan. Sepanggal aja lapar, lapar aja lagi. Makan pulang sepanggal jadi sebuku, kanyang. Sekali kalau sudah, sekali kalau lapar pulang, ambil lapat sebuku. Habis beriga pulang dua kali. Apabila dua kali dicoba, ngarannya adat. Menurut hukum adat, setiap urang kalaparan dibawa makan lapat sebigi, menurut hukum adat kanyang, tapi bisa menyalahi. Bisa aja menyalahi. Dua buku kada kanyang aja. Lama parutnya itu banar parut sapi. Ada nang parutnya halus saja, tapi ada inguan. Nang ujar urang bahari, ada naga dalam parut. Kanapa jadi disebut tiga hukum, padahal nang perlu di sini akal aja? Nah, karena boleh dapat kebedaan satu sama lain adanya, supaya kita jangan tasalah. Ya kan, nang ngaran akal dipadahakan adat atawa syariat, jangan. Syariat, syariat jua, akal, akal jua, adat, adat jua, minta kawa membeda-bedaakan. Bah, sapa mun kira kita nang bausaha badagang ni kan tapi tahu kisah ini lagi ya. Nang dikisahkan bursa berapa, efek berapa. Hah? Berapa poin naik, berapa poin turun. Ada dah kisah. Kada ingat lagi nang wajib, mustahil, harus. Kada ingat lagi nah hukum akli, hukum apa? Syar'i, hukum apa? Adi. Syar'i lawan adi itu kawa lo ndak? Itu ngaran urang, si Syar'i lawan si Adi. Nang dipikirakan bursa efek, dipikirakan sehari semalaman nitu ja nang dimusahadahakan. Sekian poin naik kurang itu. Jadi perdagangan mau. Apalagi ini pulang rencana handak menyerang Irak. Jadi unda ni di mana kah duduk? Jar. Unda di mana duduk? Mau menggerakkan itu aja. Nang tugas seorang lawan Tuhan ini nang apa? Itu nang penting. Mikirakan itu. Biar jago kita, ya kada dikirim pulang ke sana jua batampur. Coba nih kam, jadi tentara Irak. Jangan tulak ke sana, ke Surabaya aja berutang. Jadi kita mendoakan aja, nang ngaran wajib urang Islam membantu sesama Islam. Doakan aja. Sudah dimulaiakan 2 minggu, seminggu dua kali. Ya lah, apalagi hari Kemis, hari ini hari apa? Ujar Siti Fatimah Az-Zahra Al-Batul binti Sayyidina Rasul, doa mustajab seminggu sekali nang kada ditolak, yaitu limbah asar hari Kemis sampai maghrib malam Jumat. Itu nang siang. Itu mulai maghrib sampai subuh malam Jumat semalaman lalu. Jadi kita ambil baca Yasinnya limbah. Nah, Siti Fatimah baucap tentu pokoknya lawan abah. Ya. Tapi kada sama jua pang lawan nang sempurna lah. Nang panca indra katujuhnya tu jalan. Indra katujuh. Urang ada bisi anak tujuh ikung, nang katujuh ngarannya Indra. Jadi indra katujuh. Pandawa tujuh. Indra katujuh ini nang main nih, nang manambus kepada Jamalullah, Kamalullah, Qahharullah, itu ke sana. Lamun panca indra nang lima nini, acan aja nang ai batasnya. Malihat acan, mencium acan, mendangar urang makan acan, menjapai acan, merasai acan. Nang situ aja nya, kada kawa menyubelah tu kada kawa. Panca indra nang lima, ya kan lima lah. Nya indra nang kaanam katujuh nang hebat, parasa. Nang man lam yajuk, lam yadri, kamu kada terujuk atau diri. Akalnya macam apa? Wa minal laili fatahajjad. Tangah malam bangun. Apa? Wa qur rabbi zidni ilma. Ya Allah, sugihakan ulun ilmu. Pang sudah jua tambahi, tambahi, sugihakan ja pulang. Apang pulang pada mendangar sugih itu urang lo katuju aja. Sugihakan ilmu. Sugih ilmu. Ilmu tu modal, lamun modal banyak, kita kawa bagawi banyak. Untungnya banyak jua kaya urang maunjun kah. Munnya unjunnya 1000, ya kah? Banyak jua dapat iwak. Mun unjun sautingannya, handak dapat 10, luka urang am tah. Ya nang tuha-tuha iwaknya longor. Artinya, gaji kita sabulan 5 juta, maka kawa manukar nang mintu cakang tiga tu napa nih, Mercedes kah? Tantu nitu ngarannya korupsi. Bungul ai. Itu pang. Sarik batembak balawan. Unda bakal mati jua sudah. Urang handak memasukkan dalam surga maka disariki, sedang kalo, ada kelainan jua. Ada hukum syariat, Allah nang manantuakannya, halal, haram, sah, batal, makruh, sunat, nintu. Hukum adat ini percobaan. Urang lapar, bawanya makan. Sepanggal aja lapar, lapar aja lagi. Makan pulang sepanggal jadi sebuku, kanyang. Sekali kalo sudah, sekali kalo lapar pulang, ambil dapat sebuku. Habis, beriga pulang dua kali. Apabila dua kali dicoba, ngarannya adat. Menurut hukum adat, setiap urang kalaparan, dibawa makan lapat sebigi, menurut hukum adat, kanyang. Tapi bisa menyalahi. Bisa aja menyalahi. Dua buku kada kanyang aja. Lama parutnya, iya banar parut sapi. Ada nang parutnya halus aja, tapi ada inguan. Nang ujar urang bahari, ada naga dalam parut. Kanapa jadi disebut tiga hukum, padahal nang perlu di sini akal aja? Nah, karena boleh dapat kebedaan satu sama lain adanya, supaya kita jangan tasalah. Ya kah, nang ngaran akal dipadahakan adat atawa syariat, jangan. Syariat, syariat jua, akal, akal jua, adat, adat jua minta. Kawa membeda-bedaakan. Bah, sapa mun cara kita nang bausaha badagang ni, kanya tapi tahu kisah ini lagi ya. Nang dikisahkan bursa berapa, efek berapa. Hah? Berapa poin naik, berapa poin turun. Kada ada kisah. Kada ingat lagi nang wajib, mustahil, harus. Kada ingat lagi nang hukum akli, hukum apa? Syar'i, hukum apa? Adi. Syar'i lawan adi itu kawa lawan unda. Itu ngaran urang, si Syar'i lawan si Adi. Nang dipikirakan bursa, efek, nang dipikirakan sehari semalaman nitu ja nang dimusahadahakan. Sekian poin naik kurang itu. Jadi perdagangan mau. Apalagi ini pulang rencana handak menyerang Irak. Jadi unda ni di mana kah duduk? Jar. Unda di mana duduk? Mau pikirakan itu aja. Nang tugas seorang lawan Tuhan ini nang apa? Itu nang penting. Mikirakan itu. Biar jago kita, ya kada dikirim ulang ke sana jua batampur. Coba ni kam, jadi tentara Irak. Jangan tulak ke sana, ke Surabaya aja berutang. Kada baduit. Jadi kita mendoakan aja, nang ngaran wajib urang Islam membantu sesama Islam. Doakan aja. Sudah dimulaiakan 2 minggu, seminggu dua kali. Ya kalo, apalagi hari Kemis, hari ini hari apa? Ujar Siti Fatimah Az-Zahra Al-Batul binti Sayyidina Rasul, doa mustajab seminggu sekali nang kada ditolak, yaitu limbah asar hari Kemis sampai maghrib malam Jumat. Itu nang siang. Itu mulai maghrib sampai subuh malam Jumat semalaman lalu. Jadi kita ambil baca Yasinnya limbah. Nah, Siti Fatimah baucap tentu pakuleh lawan abah. Ya kalo tah? Nah, anak kesayangan pang. Baca Yasin, baca apa namanya, Surat Al-Qamilah tiga kali, itu berdoa. Mudah-mudahan Islam bersatu, musuh Islam lenyap. Lenyap. Kisah Nabi Nuh lah, kalo lenyap kada? Lenyap inya, orang kafir lenyap. Sebab tadi sesama Islam kasih sayang, lawan orang kafir sarik. Walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Jangan orang kafir diulah bos, orang Islam nang disusahakan. Itu luput sudah. Jauh banar jalan itu dah. Salah banar, sasat banar. Kita masuk hukum akli, putusan akal, yakni hukum akal yang sampurna. Nah, jadi akalnya nang sampurna, ujar urang wahini waras. Ngalih banar mencari nang urang nang waras utak ini. Kabanyakannya nang ai manusia ini kada waras utak. Buktinya, cepat banar sarik. Pabila urang tasikap marah, itu ada gangguan jiwa. Coba takunakan lawan dokter ahli jiwa. Dokter ahli jiwa takunakan, kalau cepat marah tu gangguan jiwa ada. Sikap tersinggung itu gangguan jiwa jua. Cepat tersinggung. Baurang babacaan rasa inya nang kana. Itu ada gangguan jiwa tu, ada gangguan jiwa. Bakas tagugur kah lagi halus kepala tahampas. Atau bakas nang dalam parut kah, abah kagancangan manindihi. Jadi urat sarafnya itu ada sedikit tagapit. Ngarannya kalainan jiwa bawaan. Ini akal nang sampurna. Lalu arti sampurna nang apa? Kada kawa dah kita manangguh. Cuma ujar ulama, nah, benda ini nah bagus dan awit. Nang ini kada bagus dan kada awit. Di situ ya. Pabila mamilih nang bagus dan awit, ngarannya sampurna akal. Ujar ulama. Ya. Akhirat bagus kada? Awit kada? Dunia pang? Kada bagus. Awit lah? Kada. Bah, dunia ja nasi sup ayam nang walasan tu, Guru Bakri. Nang walasan itu, nang kuning batisnya tu lagi. Alar-alarnya disup. Batang pahanya, dada-dadanya nitu disanga. Disanga. Kada tapi lawas pang menjarang, urang sudah lama badahulu. Nah, sup dada. Anu, rarampahnya kaya ka kayu manis jangan banyak, kena biru supnya mun kabanyakan anu kayu manisnya biru. Jadi ada bahari kan bini-bini, umaku garing, bini-bini itu maulahkan sup di dapur. Sakalinya masak biru namanya. Anu, julak ai inya, supnya biru. Ada umaku nih urang tuha lah. Ujar sidin nyawa kada tahu nang warna biru jua nang rajin nyaman. Bagi ikam tu biru-biru kalo. Itu jua nang nyaman. Uma tadi bawa orang tua. Jadi nini kada tersinggung inya nang taulahkan biru nah. Matan kasalahan itu aja. Kayu manisnya kabanyakan. Mun pondokannya kasian aja, kadada kisah sup-sup nitu, kada ada. Ayam Turki itu pang. Iwak garing terus. Ini ada urang bahari manulis iwak karing tatitiki, jadi iwak garing tatitiki sabigi. Sian pondokan, siang malam, siang malam. Takana baguru nang pamamaian pulang. Sudah parut lapar, kana mamai pulang. Bulik ka rumah acil pulang lagi. Sewaan rumah. Iya am. Gampangan urang jadi pondokan. Han, itu nang awit tadi lawan bagus. Nitu nang dipilihnya. Tapi sakira dapat nang awit nang bagus nini, nang kada awit nang kada bagus nini, unjunnya. Coba ikam batakun lawan urang nang maunjun undang, napa umpannya? Hah? Undang jua. Anfiq ma fil jaib, ya'tika ma fil ghaib. Kaluarakan nang di kantong nyawa, datang nang di hadrat Allah. Kita mangaluarakan nang di kantong kita ni nang barat banar. Macam apa handak datang nang di hadrat gaib nitu? Mun nang di sini kada mau mangaluarakan. Anu jar, mun unda bariakan jar busiah. Busiah lambat anu gantian. Am kalu busiah ni nang ngalih banar ilmu busiah. Kada jajam lagi. Kada jajam. Busiah lambat mangganti, sampat tautang dah pulang jar. Inya Tuhan madahkan fahuwa yukhlifuh. Yukhlifu fi'il mudhari bisa sigra, bisa kena, ya kalo? Itu pang jadi busiah kena jar, ya anta. Lamun busiah, busiah jua, busiah sigra. Mun atas busiah, busiah jua, baik busiah sigra. Nih. Ana inda dhanni abdi bi, habis saja. Nah, itu mengetahui sempurna. Hanyar dunia lawan akhirat aja dah. Lalu nang akhirat nang itu nang awit, sempurna, bagus. Lawan Allah Ta'alanya nang bersifat jamal itu lawan kamal. Mana dua? Kada taparak-parak. Urang laisa kamislihi. Matinya kan dua tah. Taraf nang pertama mautamakan akhirat. Taraf nang pahabisan mautamakan ampunnya. Ampunnya, ampunnya akhirat. Kita inggan akhirat saja sudah tebulirik. Anfiq ma fil jaib, ya'tika ma fil ghaib. Itu, nah, ini arti akal pulang. Cahaya. Jadi akal itu cahaya yang tertaruh di hati mukmin. Jadi mintu adalah hati, hati nih ditaruh oleh Allah Ta'ala cahaya di dalamnya. Apabila Tuhan maandak cahaya di dalam hati, maka orang nang punya hati itu dibari titel mukmin. Mukmin. Karena ada si cahaya tadi dalam hatinya. Lamun urang munafik, urang kafir, kadada dibari si cahaya itu dalam hatinya. Yahdillah linurihi man yasha. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Dengan cahaya itu, dengan cahaya itu, alat kada. Alat kada. Si cahaya ni alat. Dapat ia mengetahui akan segala ilmu. Jadi lamun kadada si cahaya di dalam hati, kada mau alim. Kada mau alim. Satangah mati malajari sufaha, sufaha, ingga sufaha. Sayaqulu sufaha. Ada nang ini urang kada baakal. Sayaqulu sufaha. Ujar guru terang terus ujar nang enak. Ampihan sudah kita belajar lah. Nang ngaran sutahan itu mintuha unda. Kabal banar. Sabab cahaya ni kadada. Lamunnya ada cahaya di hati ikam, kada usah dilajari. Napa nang dilihatnya, kawa mambaca. Napa nang didangarnya, kawa dibacanya. Lihat kananakan-kananakan tah. Nang pintar lawan nang bungul lain. Ada nang umurnya anum tapi cerdas. Ada nang tuha balilihan talinga. Corek. Nah. Manurut Imam Syafi'i, urang nang cerdas utak itu urang nang katuju bersih dan harum. Lamunnya pina pambarasih, katuju baharum-harum, utak bagus urang tu kena. Lihat kena anak teh ikam lah, mandi pina basabun, limbah itu pulang rambut napa disuruhinya, imbah itu maambil pulang minyak harum basapu di baju, di salawar, dasar pintar ikam itu. Napa aja nang didangarnya. Lagu India kah, sakali dangar bisa. Lagu Mandra bisa. Napa ikam? Bisa. Lagu Dono bisa. Ini terserah arahnya aja lagi nih. Mun sudah nang pintar kaya ini bisa menangkap segala macam. Ada jua kananak pulang nang bajalan aja kada disuruh bajalan, duduk ja tu. Bajalan tuh, duduk ja. Bah, maasi banar anak pian ngini jar. Kadanya maasi pang. Bungul. Ini kananak tu nang pina ranai duduk tu nah. Bisa aja bungul itu. Ada nang pina bagagah terus, itu jalan terus ini. Anunya, utaknya tu kan jalan terus nah. Maka nang bagagah-gagah tu sigar ya kawa. Nang kasinggarakan ni bisa garing. Panggaringan kah. Cuma nang abah umanya katuju anak tu nang baranai ja. Bagus anak nang gagah tu bagus. Paluhnya keluar. Ya kan? Makannya terbuka liur. Coba beranai aja. Parut banar guna. Bakamih ditilap. Behera ditilap. Pada kutu. Kutu, bakamih, behera, makan di kepala. Sagala ilmu, napa lagi kam sagala. Tauhidnya, tasawufnya, fikihnya, ilmu alatnya apa, hadisnya, Qurannya, tafsirnya, semua. Asal Tuhan maandaki cahaya di dalam hati, dengan cahaya itu ia dapat mengetahui segala ilmu. Apalagi ujar ahli tasawuf, supaya akal sampurna, manjaga makanan minuman lawan manjaga panglihatan pandangaran. Anggota tujuh dijaga supaya akalnya sampurna. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tah, parak 40 sidin masuk di goha Jabal Nur, ya kalo? Nah, di Jabal Nur situ. Nang dimakan sidin rote, nang dikinum banyu dingin. Parak 40, bini sudah ada, anak sudah ada. Serahakan anak wan bini, haragulah anak. Nah, ikam nah, aku minta ampun aja nah, kada kawa dulu kita nah manapakah batin nah. Aku handak mandakatakan diri lawan Tuhan. Ulun imung banar jar Siti Khadijah, mun bisi laki nang cagar baparak lawan Tuhan. Han, bisa baharian babinian ni. Mun laki baparak lawan Tuhan, imung. Mun lalakian baparak lawan babinian nang lain ni, itu nah hamuk banar. Bakajung-kajungnya. Lawan Tuhan 40 hari Nabi bulik masuk pulang, 40 hari bulik masuk pulang. Akhirnya datang ya Jibril. Umuran kada bisa didapat. Mamagut lain jenis. Mamagut maapa ada Nabi manggatar. Baca artinya. Tu kada sampai saparuh suara Jibril, baluman lagi. Macam ma ana biqari'in, ujar Nabi. Aku kada qari. Han, Nabi bapadah aku kada qari. Kita wayah ini, ya Allah, dikit-dikit qari, sedikit-dikit qari terbaik, qari terbaik, qari terbaik. Mun babinian tak qari'ah. Buktinya qari'ah, rahat datang bulan sama ayat jua. Nah, ada murid-muridku nang mangaji di sini, nah lah, kada usah umpat musabakah. Kasian Musa, nah, sudah Musa bakah pulang. Aku ada bisi ipar, ini banyak banar bisi ipar nih, ada nang loco. Anu jar, di Amuntai urang musabakah. Oh, maka baluman musimnya. Sakali ditakuni, musabakah napa? Sakalinya musabakah baadu suara burung katutut. Musabakah katutut. Babunyi banar, siapa nang dapat nomor satu? Amuntai. Coba sagala ilmu, ya Allah, lamun bini kita nah dibari Tuhan cahaya ini, alim sagala ilmu. Napa ikam? Beheraan turun ka tanah, maambilakan buku janar, maambilakan pulang tuh pucuk napa, jambu napa, karantuka. Ditumbuk-tumbuknya, tumbuk-tumbuknya, tumbuk-tumbuknya, imbah itu pulang diparahnya, banyunya dikinumakannya, campurinya sedikit lawan apa, lawan apa ngarannya itu, nah urang manginang takapur sedikit, imbah dikinumakan lawan nang laki, ampih nang laki beheraan mangaruh, masakali itu guring. Segala ilmu bisa batatambaan, bisa jua. Mun takana bini nang kada bisi akal ini nang ai, aku handak makan sup, hadang dulu jinya. Tukarakan sup di pasar, siapa manukar? Sakit pada kayap. Yuk, napa? Pas tangah malam urang kada buka lagi, laki lapar. Masak, ngaran kada bisa, kada alim, kada ada cahaya di hati. Maambil baras langsung dibuat. Kalau pang dikisai-kisai, kada, langsung dibuat aja sacuntang. Sacuntang, tahu sacuntang? Banyunya lima cuntang. Jadi napa? Kada jadi bubur pang. Jadi cat rumah. Aduh. Kasihan. Dalam hati ni lah bisa banar mamasak-masak. Sakalinya uma urang patuh dididik manukar tarus. Lalu kada bisa ya di dapur, bairis-iris. Mairis katupat aja disuruh. Irisnya dua aja. Oh, nang diricik kalo, nang ngaran soto nitu kan nah, ricik mintu lah. Ladingnya itu kan mintu, lamun mintu, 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 itu ngarannya katupat batungkih. Lamun nang balah dua nitu, itu katupat manungkih, katupat Kandangan. Lain pulang. Bungul ngalih banar. Ulahakan aku jar laki. Anu Milo buati susu baes. Bagula. Sakali gulanya 5 sendok. Melonya 10 sendok. Susunya 10 sendok jua. Esnya sebuku halus banar. Ini. Halus. Jadi ujar nang laki, ini napa? Es jar. Mun palihatku jar laki, ini lain es, ini ngarannya kikil. Halus banar. Ini kan esnya. Cucuk banar. Bungul kada dapat cahaya. Maulah es Milo aja kada bisa. Abah babasuh aja disuruh laki, basuhi pang tu nah bakas makan. Piring nang 10 nitu diandak di gadur, simbur lawan banyu sudah. Bungul, bungul banar. Dimapa handak dilakiakan mun bungul kaini? Nang lalakian ja mintu pulang bungul pulang. Atap miris, jangan handak mamasang atap, manaiki ka atap aja kada bisa. Malihat tangga, waduh. Dimapa? Urang patuh nang nu, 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 nu. Patuh nang nu terus. Coba lihat nang tangah malam kahujanan. Entah kalau nang kasa disuruh tatap jar nang bini. Naik kalau tangah malam, kada basalawar, nang tumbuh pulang, tumbuh pulang. Nah, naik siap, siap, siap. Benaikan bisa, manabas bisa, bahuma bisa. Memotong bisa, membelah bisa, mangusuk bisa. Intan nah. Anda bisa kebisaan. Membeca bisa, bersepeda bisa. Langsung naik lagi bersepeda. Kada nang kujak, kujak. Langsung duduk. Ini bersepeda kada bisa. Bersepeda motor maranjah rumah mintuha. Menyupir motor, polisi nang jaga nitu, nang ditujuknya, yang angkat saraba kada bisa. Ngalih. Baca Quran luput jua. Auzubillahnya pas aja pang. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hama asap. Hama asap. Datang ni lagi turang hamim ain sin qaf. Hama asap membaca. Ah, bohong. Pak, urang basadurungan makanan, badahulu duduk. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Di hadapan makanan nih, urang menyuruh kada apa kada duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Makanan kasiya. Makanan kasiya. Artinya makanan ke sini, makanan ke sini. Ini mak baik. Kaharatan ayatnya dibaca. Makanan kasiya. Kasiya tu ke sini kalau bahasa Indonesia. Gitu lah makanan kasiya. Urang ngarannya urang neta Muhammad Bagus, abahnya Tarif. Jadi waktu membaca nang wasjud waq, mandak, mandak, wasjud waq, mandak. Jar guru teruskan, wasjud waq. Manangis. Eh, guru nang lain aja dulu, nang lain baca. Buliki pulang inya. Wasjud waq bapak. Nya abahnya ngarannya Tarif. Ini wasjud waq bapak. dapat ijazah hari ini kam nih. Nah, kita haul Al-Arif Billah, Qutbul Akwan, Habib Muhammad bin Abdul Karim Samman, hari Selasa, 2 Zulhijjah, bukan hari Arba, aku salah semalam tu, hari Selasa. Hari Selasa, hari Selasa. Hari Selasa tanggal 2 napa? Insya Allah jam 9, insya Allah mulai bisukan. Insya Allah. Hari Selasa 2 Zulhijjah, insya Allah. Ilmu daruri yaitu yang tidak berhajat pada dalil, dan ilmu nadhari yaitu yang berhajat pada dalil. Maksudnya adalah samunyaan ilmu. Nang daruri itu seperti satu ditambah satu sama dengan dua, kan nyaman aja. Ya kan? Ada nang nadhari ini seperti ilmu tauhid, itu masalah mencari dalil dulu. Berpikir dulu. Tapi kedua-duanya bisa didapat oleh orang nang ada bisi alat untuk mendapatnya, yaitu nur nang di dalam hati tadi. Nur itu Tuhan nang manaruh. Lalu doa Nabi, "Allahumma ja'al fi qalbi nuran, fi qalbi nuran, wa fi sam'i nuran, wa fi basari nuran." Ada nih tuh, "Wa fi qabri nuran." Ada nih tuh doa nang anu ambah qabliyah subuh. Aslinya ada tuh. Jadi lamun Datu Kalampayan itulah 35 pak ilmu di utak sidin. Memang sidin dibari Allah Ta'ala cahaya ini labih dari nang lain. Dengan cahaya itu bisa menangkap segala ilmu. Tanpa cahaya ini kada bisa. Jadi batasnya cahaya tadi. Artinya hukum akal menetapkan sesuatu barang bagi sesuatu barang atau menafikannya padanya dengan tiada terhenti atas berulang-ulang seperti hukum adi. Berulang-ulang si adat nih. Dan tidak terhenti atas tertaruh oleh yang menaruh seperti hukum syar'i, itu kan Tuhan yang menaruh. Bermula tersimpun hukum akal dalam tiga perkara di bawah ini wajib, yaitu barang yang tak dapat pada akal tiadanya. Ya kan? Artinya si akal itu kada mau menerima lamun kadada. Mustahil, yaitu barang yang tak dapat pada akal adanya, kada mau akal menerima lamun ada. Jaiz, yakni harus, yaitu barang yang soh pada akal adanya dan tiadanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا وشفاء من كل مرض وداء. نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. Ampun maaf lah.